Hello bayapsong, bahai tongbai? Kha kaio norok bo jotono kahamno tongbaina hinwi. Tei tini haino hai norokni bagwi tei kaisa upcoming Kokborok music video no tei tini video swnam tongkha. Tei chwng tini o video ni bisingtwi full explain khailainai tei saimanlainai buphuru release wngnai tei bo channel o release wngnai. Chwng obono joto video ni bisingtwi sawi sukubui chwng saimanlainai. Video no puilani simi paithak jora nai tongdi, tei video no like khaidi tei comment khainani ta pokdi. Hwnkhe phaidi chwng video ni bwkhak thanglaiyanw. Hwnkhe phaidi chwng puilano saimanlainai video ni title. Video ni title hwnkhe Duk Duk. Phaidi chwng saimanlaiyanw tabuk o music video o actor tei actress sabo. O music video o actor tei actress hwnkhe chini actor hwnkhe chini comedian actor chini Takhuk Lila. Hwnkhe o music video ni actress hwnkha khe chini bukhuk Saina. Artist wngkha Lila and Saina. Tei singer wngkha Nipen tei Jinia. Tei studio wngkha Pintu Murasing, direction rikha BR Debbarma. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saimanlaiyanw o music video buphuru release wngnai. O music video release wngnai norok dakti dakti no nugwi mannai, tei bisi jora kwrwi kha phai tongo o music video, tei kisisa jora poreno norok nugwi mannai. Phaidi hwnkhe chwng saimanlaiyanw o music video bo channel o release wngnai. O music video release wngnai Maipala Production YouTube channel o. Tei o video ni link norok description o mannai, tei norok link o click khaidi, norok tei visit khaidi o channel no. Mungno norok Maipala Production YouTube channel no subscribe khaijak tongkha khe dakti dakti no norok subscribe khaina di. Tei tamoni hinkhe jephru o Duk Duk music video full upload khaio, norok norok notification thangnai, tei dakti dakti no nugwi mannai. Hwnkhe kha khaio bayapsong norok o music video no norok belai kheno naithokjaganw hwnwi. Tei kha khaio o music video belai kheno naithoknai tei comedy bo tonganw hwnwi kha khaio. Tei ang bo haino naisingjak o music video no nainani bagwi. Tei norok bo naising tongdi, tei bisi jora duglak, dakti dakti no nugwi mannai. Tei haino hai sapiro Maipala Production YouTube channel no norok support khaidi tei subscribe khai tongdi. Tei tinini bagwi aswk no wngsinai, video no chajakha hwnkhe like khaidi, channel o kwtal wngwi tongkha khe subscribe khaidi. O music video bahai wngno norok nogo thangwi comment khaidi, norok comment khainani ta pokdi. Tei tinini bagwi aswk no wngnai.